Whawhatai ki heki, ko i ngā koe ne tokoni, ko peheke ne ofa. O koe whai mea ka te tau tolu, o lava ke tau ausia mai ai a haua whakakoloa koe ni. Pea ka langalangi a pea e tua i ngāwe ko tua pea tau whai. Kore ke hawhanga tuai ka tāka te aku i hoko atu ki e ako e tau whulawhala. O ta hoko atu pewhakia ni ki e tohi a he pelu. O ta wā mai ni ki a he pelu wahe tolu. Vesi ko e ako hono taha wā. He pelu vai tolu vesi ko hono taha wā. Ai au pehea an wharea. Koia ke mō wakai e kāinga na ilonga ange e iai ha mō toko taha. Tene mau ai lota o kukovi. He tai tui ai a kuhiki me o tua o kumoui. Ia lewa wesi o pehea mai ke tokanga e kāinga te ria na iai ha mō toko taha. Tene mau ai loto ko vi o hoko ai ke tai tui ki he eiki. Pea tene mawahe ai pe me he tauhi ke o tua o moui. Pa kotoi o mahino au pito ai vesi koe ni. Ai mahunga koe tau mau ha loto o kutonu. Ma loto falala i he tui kakato ki he eiki ko sisu klaisi. Ke wana whaiwhai ko iai ha tau toko taha tene mau ai loto kovi. Uhinga apea koe ne tai tui ki o tua. He koe mau ai loto kovi uhinga em koe tau talanga taa. Me kai ke tau whai ai tu uni ai o tua. He tau maa sami ula ki vesi ko hono ono. He ku toka ngai e si hova ai hala o si i whai totonu. Ka koe hala koe ia kau whai kovi e aua. Ka kaha mea e tokanga ma kehe ki ai a si su ka ngane tokanga ai hala mo to. Akana tolu o mui mui mo tui piki tai kia te ia ki whai hono whina ngalo. Koe pore anga ia o si su kolaisi. O kune tokanga ma kehe ki hala o i whai totonu. Ka koe hala koe a kau whai kovi, koe whalalo mai ia. Koe nau wiko a ngā, koe nau tolu koe aua. Koe hānu hinga. Ko nau tolu whai totonu o hinga ko nau hanga tuku lolo ka kato e nau moui. Kia sisu place. Ka koe nau tolu koe ia o ki kai ke nau tui mo whalala ki e ne whalawhala. O kumahino rewa e nau tuu ata ki nau tolu. I kai ke nau teitei whawhalala nau tolu ki o tua. Whakalere pe ke nau tolu e nau moui pe iai pe e nau kaweinga whanonga ki nau tolu. Whai ak pe ia e nau whakakaukau. Ka kono mo ni, koe hala whakatau ke mate. Paka pare o vesi koe ni ke oua na whawhiange ko mao ki tau tolu. He mea koen ko tai tui. He koe i kuanga tai tui e whanu ho tau loto i he kofi. Paka nunu a koe e whanu ho tau loto i he kofi. Te tau tauhi ai ki hao tua o ki kai ki moui. Paka ngai pia koe lawe ko mai pe te riaki. Koe hala o kau whai kofi. Ki nau tolu whanu i he kofi. Loto kovi ai nau moui. Ko nau palako i aua. Tala mai westa hawa te whakatokanga inga te tau tolu. Tokanga e ka inga te rea na iai hamo toko taha e mau he loto kovi. Pe hako ai ke tai tui. Pe hako ai ke ne mawahe ai pe meo tua moui. Whatonga i e poina lahe tolu ko mahi e vesi koe ni. Ko e whakatokanga. Pai ofa ma kehe ai o tua ki whahinga o tangata. Kei whakatokanga mai pi. Te ria na iaia taha whanu e ne moui i loto kukovi. Uhenga ape koe tai tui. Pako i kuanga koe tai tui te tau tauhi ai ki hangahi o tua mate. Pako i kuanga i tau tauhi
kia ngai o tua aku mate. Koe auha. Pakataha vesi koe ni ko auki mua whakai ai o mahu inga o i tau tui ka katu ke iki. Ko ha tui o ki kai ke toi vei ua. Pakataha te whito i taungu a i piseri koe ni ke kakai hebelu. Koe whenga e apostolo ko paula ke uki mo whaka ai ki tau tolu. Ke pikitai e tau tui ki o tua. Pea koe tui ke moani ko ia o i fuu maulunga mo e lang o Sisu Klaisi. Koe pure au ni ue ke universi. O ngai pea ko ngai vesi. I he ngai vahe ko tau i sisitu a mea. Se so pea e mea ko toa. Pure whakalewhere vai a oku ne pau a universi koe ni. Mea ko toa a nau a universi koe ni koe ana ngahui. Pe ukai ke iai hame ai e taha ia i he universi koe ni exist without Jesus. Paka a koa ki tatolanga he vesi ki mua atu e wahe koe ni ka pe ke wahauraki mo i wā. O kone a mahe whakamo ni pau whikau aki mo e na tula koe ni o Sisu Klaisi. Pea mono ngahi tuunga i kai ngata pe ene hirio i he langi. Kau te hoko whoke pure au New University koe ni. I kai ke ngata pe koe apostol lahina tau tuki aki ngai vesi at koe na tuki rea tu. Kau te tala mai pe apostol ko paula ko tau ai ki lahia. Maalunga e he kau angelo. Pea ku topo lewa e tau whakawhalala ke whakamoin pau ko ia. Ai hoko mai pe a Sisu i he kakano. Ke hoko e ke whakamoin pau ka te tau tō. Ke tau tui moani ke te ia. Pea aku mahera lewa ai moani o e tau tui mo tupu le kena e tau tui. Me he tari o ngai whakamoani pau ko o mai. He wholofola maani o ni ai o tua. I kai ke ngata pe he tau taria ki loto ai wholofola o tua. Paki tau talangu fua whoko mo ui aki. Ai whekau ko ia. He koe mea totonu ki tau mana tui. Koe wholofola koe tohi la o ia. Koe whakakaukau ko toa ia ai o tua. Ene ngai tutu uni, ene toka te rine. Whahoaki ko toa. I wholofola maani oni. Kosperi ai o tua ko Sisu Klaisi. Tama alau ma vahang fulvesta fitu. Koia, o me he whanongo ai tui. Mo whanongo me he wholofola ai o tua. O tau whanongo ki he ngahi talaloto. O tau whanongo ki he ngahi o ngongo whekawaki pia mo Sisu Klaisi. O whakuto e me he wholofola ai o tua. Mga tuunga mea e tau tui koe whanongo ki he wholofola. Koe wholofola ai o tua. Pea whatokanga o mahe vesi koe ni koe no taha ua. Ke toka ngā i ho tau loto. Na whaiwhanga kua mau he angahala. Pe whaureki he te walo o hoko ai ke kovi ho tau loto. Tala mai he wholofola koe loto o ku kovi. Paka loto koe au kovi e lava rewa e loto koe ake ne te kei. Ai māma whakau tua i kai ki tau tui ki tau tau ki o tua. Paka tai whakamahena eni o ku o mai, mahena mo te whakatokanga. He vesu e ahu ni, mahau inga taha pe o loto. He koe loto o whai ai whiohi pe mo o tua. Pia koe wholofola e o tua ke nofo i e loto. Pia ka pāranga ke awe ho tau loto ki o tua.
Pia whai lewa pia e mau e whiri ho tau loto. O kua pia ngā mea e nofo i he loto i tangata uraki, koe nofo ia he o tua ka tau mau ai moui. Pa koe nofo ia he te avolo ka tau mau ai mati. Tangata maoni o fu loto kovi au pito ai whiri. Pia koe ne mahafu ke whakaloto i ki tau tolu, ke oa te tau tui ki he wholofola e o tua ke tau tae tui. Talama he wholofola ke tau tui ange, ko si supe ai halamo ni pe moi moi. Talama he whiri ia o ku loi kotoa e wholofola ia. Pakara maoni o ku walo poto au pito ai whiri o hange hangata. Pia koe ne whaunga mhono tavi ke whaloto ki tau tolu. Ke tau mau ai mo ui vei ua. Ai mo ui whatolotoloi. Mo ua whi whanongo ki he wholofola. He koe lahianga e tau whanongo ke wholofola. Koe mga tuunga ea e tau mau ai mama. Pa koe whenga ea a te volo ke ewa whaiwhange ko tau whakamoreki ho tau taimi ke tau whakatolotoloi. Whakasisi e tau lau wholofola. Whakasisi e tau lotu lilo. Whakasisi e tau hu ki he eiki. Whakasisi e tau mau lotu. He koe ngai makatūnga e lava ai ki whakangalo i ai. A sisu koe o tua ku maui. Kai lava lewa ke mono i mai ai ai loi ai whiri. O sai bea ngai mea ko toa pia whatatau. Ki he loto pai moe hori o he kakano. Tau fia, he ku no ai taimi. Ko tau taimi e ni ke tau fia. O ku tau kei i mamani. Tau kei kakano pe. Kei taimi pe. Ngahi olo poto ia e te volo. Ko ne mahawhi a ulava ke ni haa toa ki i ai. Ai mo ui ai karistiane ke toa ai ke whaingata. Kakawhekau e aha koe ni koe uhinga ia e tau mawahe pia mehe eiki. Ko uhinga koe tae tui. Pa ko uhinga e tau mau e tae tui koe kovi ho tau loto. Koe whakawhanu he te volo ke tau tafoki. Te mea sisu mo tui ki e eiki ko sisu klaisi. Pia ka mea ea hoko ka te tau tolu he tau tae tui. Ko e tau ka mata lewa ke tau mawahe me he o tua o ku maui. Pa ku hoko lewa ke tau tauhi ki he ngahi o tua o ku mate. Uhinga pia koe tau tae tui. Pa ka tala whalolo mai a wholofola e aho koe ni. Ko ke nau tolu o whaka o tua mate. O ku hangea ka whakafu o ku puhi he matangi. Pa ko nau iku hanga ki nau tolu ia. Koe ahua. Pia koe whehui o ku nai o tui ki e eiki ko si sukalaisi. O ku ke hao pia mihe loto o ku kovi. O ku ke hao pia mihe tae tui. Pakotoa ke ngā kia mo tokanga lahi a apostolo i e pōku i ni. Ke pore i ki tau tolu pe mo ofa ke tokoni i tau tolu he o tua i e koe ni. Ke tau whanongo ke ne wholowholoa ka mga tuhunga e tau tui. Pia ke puke ai pe e tau tui. Ke au ki he ngata anga. Koe tui pe he ahoni pe tai tui a pongpongi. Ko toki oho pe o tui ko he ngā koe whai ngata aha. Koe tui mohoni i taimi pe o tau whanongo ai ki e wholowhola. Pia tongi e wholowhola i e tau moui. Pe o tau ilo kai ke toi ai hahala.
O ki kai ke te aha mooni mua mui ka ku si supe. Peke maa ki o tui. He koe mga tuunga e tau hi ki o tua au moui. Koe mga tuunga e tau hi maonu ni ka si su klaisi. Hinga hape koe tau tui. He koe hinga ea e ne peki a ke tau tui. He koe ako tau pek tui pi ki tai kia te ia. Tala mai si o ne. Te nau mau ai moui tangata. Ko moui tangata au ki kai ke ave no ai ai ki hataha. Ka ku uange pe ka te nau tolu o ku tui pi ki tai. Pea ko henga tui pi ki tai ko tui ki a sisu. Pea li riu ho moui ke hoko a sisu ko e pure au niu i ho whakakaukau, i ho rea. I he mea ko ta peo ke whai i he maamani ko ini. Ko e toenga ho o moui right now i he aha ko ini. Ke pure a sisu. Tokanga makehanga pea sisu at this very moment, right now. Ke whai ho whiri. Pe ko haere ke tauhi ki ai. Pe ko totoro ke tauhi. O hanga e pe koe rea ne tuku mai e so siua. Ka kua mo whare. Te mau tauhi ke si ova. Koe hako no hinga. Koe pau o e whiri. Koe pau o e loto. Ko ha loto o ku whonu i he rei ai ua. Pea mo e pau ai mea koe ni. Koe tui. Ke eiki ko sisu klaisi. Koe maa ue mo i tangata e makatu unga pēia i o tauhi maani oni mo i tui kakato ke o tua mo i koe aku si hova. Tama e peluva e tolu vesio no. Ka ko kalaisi koe aloia i hono whare o ona. Pea ko hono whare a ki tau tolu o ka pau te tau kuku mau ai tui mo i whiawhia o i amanakri rei o hau ki hei kuanga. Talamana apostolo, ko Jesu o kune ouna e tau moui. Ko kalaisi koe aloia i ono whare ona. Koe aku pure ki he mea ko topi. Pau tau hoko ki tau tolu ko hono whare. Pau aku pure ia ki hono whare. Pau ne whaka amu ke hau nofo i ho tau loto whare. Kakatai mga hi o tuki pē mo tuu mei tuu. A koe hinga, o kai ke tau whaka atai ki tau tolu ia ke hu mai. Ke ho tau loto whare. Kai whatonga e neo pe tuki tua. Ka koe ia pē ko ne ouna e whare. E tatawa i pē ia. Pe te ke hanga whaka atai ke hu ki ho loto whare. Ke moho mohe whakataha. Kakatai mga e ke hanga e sisu koe o veu ke whare mo holo ke whare. Koe mea tatapi ana. Ka kona tala mai apostolo heni, ko ki tau tolu ko e whare o kalaisi. Ka pau te tau kuku mau ai tui mo e whiawhia o e amanak le rei o au he kwanga. Ko e toku hope a kalaisi ki loto ke tau mo ui, pangahino lewa o kutonu e tau tui ke te. Pata ko mga tuungai e tau mau e whiawhia o e ngahi whiawhia. Whiawhia i he eiki. He koe whiawhia i he eiki ko e amanaki te rei. O hau ke i kuanga. Ko tahe mea ne whiawhia e kau maki. Tai mi pa koe na nau whakatoka ngai mo nau ilo i ko tamasi i o i loto whare. Kai te aha mea na nau loto ke whai mo whai rewa ka koe hū ki loto whare, whatonga pe. O ngā pe koe nau amanaki le rei koe ni. I he whiawhia angi, fō whiawhia ai loto. O ngā pe koe amanaki le rei, ki ha fōu i ha halau fōu. Koe amanaki a karistiani ko toa pe ke fōu i he halau fōu. I whai ko toa pe i ha
ia klaisi si su koia o ku le whakahoko ai mohui ke te tautolu. Koia ne to ai mohui. Ia ko klaisi koe alu ia o tua. Koia ku pure anu ke mea kotoa. Pako siso klaisi koe alu ia I hono whare o na. Pea ko hono whare a ki tautolu. O ka pau te tau koko maa wai tui mo I whiwhia o ia manaki le rei o a ke I kuanga. Koe whakalolo malahi ka ia taimi ko hanga I sisu o toa e mo ui peka ke hoko a hano whare a ki tautolu ia kua mea ngā ue ke tau whakataha mo ia I halangi o he ngā pē koe whai ene ngā ue mo whakata ka kua hoko ia ke ave o tutu ko he ngā pē koe tau whakata ki te wuro. Te whtai whakakua ko mai a koe ni. Ke tau maa wai loto na e io sisu klaisi. He koe loto na e tui ngofua uhi ngā pē. Koe ne iloi. Ai amanaki le rei koe ia whakahoko ko tā pē lau maari o e tua. Koe ngā pē koe he wantangata. Whafta alahi ke reiki. Maui ngā o e vesi koe ni. I kai ka ngata e tala mahe vesi ko hono tātolu. Ke mau whe heki na aki be o ko hoko aho be. Lolo tonga koe lau atu he koe ahoni na a whawhewheka ho mou taha I he kākā e angala. Tama he ririwa wesi keke whiako na aki mau tolu he aha ko tā be o ko lolo tonga hono ui. Koe ahoni te ria na mataila ha mou toko taha I he whakakākā e angala. Hoko atu ai pēni ai apostolo I he ne whama mawha ka te tautolu. I kai ke ngata pē I tonho taulo tō ka lava ki tau tui ka kato ai ki eiki. Koe mga tuunga ia e tau tau ki o tua ku moui, he te tau maa ua e moui. I kai ke ngata I kake e atu, ai o tua ku moui I he tau tōnga moui. Tanene kange siane o define be o tua whoirea pe tolu, hiene ipseri. Tama siane, a bako e whehui o whai ange, ko haa ai o tua. Tama siane, ko i o tua ko ofa. Kono tala mai pe heni, he apostolo ko paula, ko e makatu o ngā mo e maha ui ngā o tāla ki tau tolu ko i kau tui piki tai ke sisu. O ku tau tau ki o tua ku maui, o ku tonu ho tau loto, ke tau whio whaki. Ke tau whio whaki. Koe ke toi lava ke tālam, hatoi whaunga ea koe kau apostolo ki tau tolu. Koe whanau ki tau tolu e tua, kai tāla pē whio whaki. Ia vāsi kono tā wā, nai whatokanga ki ati ki tau tolu, ke tau tokanga maha kehe nā mā ki tau tolu, he e loto kofi. O hoko ai ke whanau ia I tau tai tui ki eiki. Pea hoko ai ke tau tauhi ai ke ngahi o tua o ku mate. Tauhi whakautua mate. I ore son kone vesta tolu e aha koe ni tau wat kei. Whamama wha ai ai mea kone koe whilawe. E tau whitokoni aki, whi ofa aki, whi popo aki. E koe urunganga maalunga taha ia. E kalistiani e koe ofa. Tala mai he vesta hatolu ke mau whe ki naki aki pē. Ako he ngai ke tau whitokoni aki, whe poupou aki. O a tuku e whe whakaloto lahi aki, he ako fo whe ma uia ki langa haki. Moe maka tuunga e tau tui, moe tuu mau I Sisu Klaisi. Pea ko tau tutu nia e aha koe ni koe tutu ni whakatisai pāre e ka te tau tolu. Whakakaristiane, ke tau ofa, whe ofa o whanu. Tokoni ki o tau ngahi whangatoko ua.
He ku tau sino taha ia Sisu Kraisi. Pēku tala mai he vese aho koe ni, ke tau whewhua aki e tau ngahi kawhenga. Whetokoni aki. He koe whetokoni aki, koe ia ko pau ke whai ai. Ai tau ho hoko whamili. Pēku pau ke whai ia au hoko aho pe, ai tau whetokoni aki. Pēku ngawe aki he apostolo e ki whuirea koe ni, ke whai le vaia i he aho koe ni. I he aho ni. Tala mai he apostolo, koe ahoni na a whawhewheka ha mo taha i he kākā ai angala. Whakatoka ngai. Ke whai i he ahoni. I kāka ngata pē ke sivi i ho moui pē ku tonu kua hau tui o kuke tui kai. Ka ku hako mai apostolo hen ke ne toi porei. I kāka ngata pē ke mahu i ngā whitu o ke tuk mau hau tui ko hai ke tauhi ai. Pē ke tauhi ke ngai o tua ispite. Ke ngai o tua kau vai koe kau āmori. Hange ko lau koe ia asosiwa. Ka ku āmu whare te tauhi. A Sihova e ahu. Koe o toa e au whakaamu ko ia. E apostolo ke tauhanga o whakahai i he ahoni whai ho whiri. Tala mai, koe ahoni pe. Pia mā wapito e pau. Pia ngawe ak mai ni he apostolo, o he ngā ia ki he momeneti ko e ni right now. Ko tai whamanatu mai o ku fo o maunga takpe ki he o tua ai lolo tongan. O whai atu ai pe. Ko pongpong ia kua ki karinti. Tōla he tau tolu tau nofo pe he ane a fi. I he lere na tau mau ane a fi. Kai ka toi whoki mai he ane a fi. Whi mai atu ai right now. Aoni. Whai ho whiri ke pau. Toi tala mai he vesi fitu, ai mea ta taupe. Oku tatari mai a lau maria maaroni ke tau whakawhanau wange i he aho ko ini ahoni. Pēka momenit ko ini. He koe uhenga ia o pore koe uwhai he aho ko ini. Momenit ko ini whanau lewa ki lau maria o tua. Ke hoka tu ai pē tau whitokoni aki. Mo hoka tu ai pē tau whi ofa aki. Ves fitu o tala mai, hange koe wholofola a lau maare maanu ni, koe ahoni pē. Ka pau te mo whanongo ki ono reo, te mo mau ai mālohi. Whawhitai ke iki. Mahu i ngā we tau whiri ke pau, ko hai we tau hiki. Ko hai ho otua. He koe whi ofa aki mo wheki naki aki, o uhenga ia ki ho kāinga, uhenga ia ki ho kaungapi. Pea uhenga ai aho ni, koe whakaata ki he lau maari e maanione otua, i he taimi pe koe ni right now, at this very moment. Ke toi whakafo au e tau, tuku pā, i he whetokoni aki, i he aho kotopi. Kai ke ngata e te tala mai pehe vesi, o e aho ko universitato. Owa e whakawhewheka mō roto. Whakaose aki he vesi tātoru. Ai tala mai o uhinga o whahoko ai, ai whakawhewheka. Uhinga pe, ko e ngā ue ai angala. Whanau ke lau ai vesta tolu. He pelo vai tolu. Ka mau whek naki aki pē o ko hoko aho pē. O atuku. Loa tonga o kei lau atu. Ho mau mau i he maman koe ni. Koe ahoni, whai rewa hau whiri he aho koe ni. Na a whakawhewheka ha mautaha i he kākā ai anghala. Koe huenga e tau tai tui, mo huenga e tau whai anghala, koe whakawhewheka hau tau roto, pia kua na forever e kovi
e tau moui. He koe uhe ngaia e tau mau, e tau whaianga hala, koe whakawhewheka hau tau roto. Koe whakawhewheka koe tau roto, i kai ke tau tui mo whe whanongo ke wholofola e o tua. Pe hoko le vai ke nufo ui hai anga hala e tau moui. Pe kuhanga le vai anga hala, o whakatafoki ho tau roto pe me o tua. Pa kuhanga le vai anga hala, whakawhewheka i ki tau tolu ke tau rota whewheka, ke tau whehia ki o tua. Ke tau tāpuni ho tau teri ngā ua whanongo ki wholwha. Talama he anga hala o loi me kotope, ua te whahafoki ki o tua. Ka koene o talamai i wholwhola e aha koeni. Mo whi ofa aki pa ke hoko atu ai beia, whai i aha koeni. Kai behe whoku me tau vesi na tau komata mai ai. Owa na whaiwhange, nofo iaho mo ui. He mea koe loto kofi. He teke tae tui ai. Pia hoko ai. Ho tauhi ai ki hau tua. O ki kai ke moui. Iyo, koe whakatokanga o mai tau tolu. Te whamanato at sami ula ki vesi ono. Tokanga make he pea sisu. Ki hala koe au kautui. He o tokanga i e si hova ai hala o si i whai totonu. Ka koe hala o kau whai kovi. E auha. Ka koe tui, koe tuku ea mo whekau e mahuenga e aha koe ni. Pa koe koe whehui ka te koe ke taripe. Tari whawhitu i tuipe. Whe ho tui ki e iki. Mōni ho tui mo whiri ki o tua. Peka pau rewa kui kai. O te tōna rewa ke whai ho whiri. I a honi. Ka ko amo whare. Te mau tawi ka katu ka sisu klaisi. Tapu ngana mte hiki. Tau toki hoko atu. E tau video ka hoko mai. He vesi kona tawha. Awalai atu. Que